Lokal. Nag-privilege speech ni Sangguniang Panlungsod Member Attorney Jason Bader Pereira kabayatan iti makatalo 8 a regular session ti Sangguniang Panlungsod may panggep iti issue ni dati a Kapitan Dan Toledanes iti Barangay 2 dito Syudad Tilawag. Segun ken ni Attorney Pereira nagigtot isuna iti mabuya na iti naso a viral video tinaso a dati Kapitan ket saan na pinalpas daytoy a binuya gapo ti kinakaro iti insidente. And lastly, Mr. Chair, the last week, again, a rather viral video went, Mr. Chair. It's quite alarming, Mr. Chair. I myself, I was in shock of what I was able to witness. I could not even finish it because of the severity of the incident, Mr. Chair. And the chronological event, even the victim already is now being interviewed. Kabayatan na kun nato opisyal nga itibiyang na ket saan na ammo no sino tagi bagbaga tipudno ngem kunana nga adda iti agwarwaras a viral video kastamet at ipakaluksawan to opisyal ket ti statement ti biktima nga awan ti talepnan iti gobyerno. So my concern now, who is telling the truth, we do not know, but there is a video, Mr. Chair. What pains me, Mr. Chair, is the statement coming from the victim who doesn't trust the government because, according to him, the alleged aggressor is very influential, well-connected. So once again, we are constrained to speak. Mainaay diti daytoy inbatad to opisyal at gobyerno tilinteg ket kuka iti amin saan laing adagiti nairaman iti kontrobersyal a video no di ket di napatpateg pay dagiti daduma a punong barangay wenno dagiti panakabagi tilinteg. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, tatak IFM